Доны былгӕрӕттӕ, парктӕ ӕмӕ сквертӕ ныр сыгъдӕг сты. Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой зиу. Ныр фӕткмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй алы мӕйы фӕстаг сабаты министрадты, ведомствоты кусджытӕ, студенттӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕ бырӕттӕй сыгъдӕг кӕнынц сӕ бӕрны цы фӕзуӕттӕ ис, уыдон. Ацы хатт зиумӕ 15 мин адӕймагӕй фылдӕр рацыд. Ӕрӕмбырд кодтой бырон, аластой саст бӕлӕстӕ ӕмӕ къалиутӕ, банывыл кодтой горӕты къуымтӕ. Дызӕрдыггаг нӕу ацы мадзалы руаджы нӕ республикӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу сыгъдӕгдӕр кӕй кӕны, уый. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр уымӕн абон уыди ӕвдисӕн. Нӕ уацхӕссӕг Плиты Хетӕг радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Сыгъдӕг уым нӕу ӕмӕ ӕфснайгӕ кӕм кӕнынц, фӕлӕ чъизи кӕм нӕ кӕнынц. Ацы хъуыды абон адӕмы хсӕн сног ис. Танчы фӕз сыгъдӕг кӕнынмӕ рацыд республикӕйы сӕргълӕууӕг. Йемӕ хицауады уӕнгтӕ дӕр. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ сыгъдӕгдзинадмӕ уӕлдай цӕст дарын хъӕуы. Уый кӕдфӕнды дӕр уыди, йӕхӕдӕг дӕр ӕй дӕнцӕгӕй ӕвдисы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цыфӕнды нӕлгоймаг дӕр, сылгоймаг дӕр хъуамӕ фыццагдӕр зона йӕхи къухӕй исты куыстытӕ кӕнын. Йӕ хъуг дуцын, йӕ хос кӕрдын, йӕ кӕд ын ахӕм уавӕрты нӕй, уӕд та йӕ кӕртытӕ бафснайын. Йӕ хӕдзары ныммӕрзын. Ома хъуамӕ зона уисойыл хӕцын дӕр. Куы бахъуа, ахоргӕ дӕр хъуамӕ кӕна афтӕ. Республикӕйы цӕрджытӕ иумӕ бавнӕлдтой горӕты къуымтӕ ӕфснайынмӕ. Бӕрнон кусджытӕ, ведомствӕтӕ минӕвӕрттӕ, ахуыргӕндтӕ, студенттӕ сӕ бӕрны цы фӕстӕ ис, уыдон нывыл кодтой. Доны станцӕмӕ хӕстӕг бынатмӕ абон базылдысты администрацийы кусджытӕ. Бӕлӕстӕ чъырӕй цагътой. Уый канд сыгъдӕгдзинады фӕдыл нӕ, фӕлӕ ма зайӕгойты пайдайӕн дӕр. Ныр сын тӕссаг нал уыдзӕн бындзытӕй. Куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдон ацы хъуыддагӕн уӕлдай аргъ кӕнынц. Семӕ абон ӕрбакодтой сӕ кӕстӕрты дӕр. Аив куы нӕ уа, уӕд фыццаг ӕнгасӕй адӕм фӕзӕгъынц, ам цавӕр адӕм цӕры, цавӕр хъӕд цӕры. Аив куы уа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕн дӕр ӕхсызгондӕр уыдзӕни ӕмӕ цӕст райдзӕни уыцы хабӕрттӕн. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ хъуамӕ алчидӕр ӕмбара уыцы хабӕрттӕ ӕмӕ архайа, цӕмӕй аив уа нӕ алыварс уый тыххӕй. Ацы бон Дзӕуджыхъӕуы сыгъдӕг кӕнынмӕ раздысты 4000 адӕймагӕй фылдӕр. Снысан кодтой Уӕлахизы фӕзмӕ бӕстонӕй базилын. Фӕлӕ канд Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ нӕ раздысты адӕм. Снывыл кодтой улӕфӕн бынӕттӕ, сахуырстой горӕты хидты бырутӕ ӕмӕ фӕстӕ ӕрбадӕнтӕ. Ӕфснайынмӕ балӕудысты районты дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма дзы иу сӕйраг хъуыды ис, мӕ адӕм иумӕ куы фӕкусынц, уӕд кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр вӕййынц. Мӕ уый фӕстӕ ӕрзӕгеу бакуыстай, мӕ ныссыгъдӕг кодтай исты, уӕд дӕ къухӕм хъуамӕ мауал сфӕнд кӕнай сисынмӕ, цӕмӕй дзы исты счъизи кӕнай. Уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ хорз хабар у. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны радон зиумӕ раздысты 15 мин адӕймагӕй фылдӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ма иу хатт загъта, ахӕм сыгъдӕгдзинады мадзӕлттӕ аразын хъӕуы арӕхдӕр. Расидт, цӕмӕй дзы ноджы фылдӕрӕй бацархайынмӕ адӕм разӕнгард уой. Иннӕ ахӕм зиу та Цӕгат Ирыстойнӕгтӕ рацӕудзысты дыууын фарӕстӕм июны. Плиты Хетӕг, Цораты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ.